Bula saka na turaga na qase levu, na vunivola levu, qase levu veivuke, na vunivola levu veivuke. Dou saka na italatala, na iliuliu ni veitabacakacaka vakonivaridi ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma. Ni bula saka tale ga na turaga na italatala qase, 56 na iwasewase ni noda lotu Wesele Viti. Kemuni saka na turaga marama italatala ni veitabacakacaka, na turaga marama na ivakatawa, kemuni na marama dikonesi, kei kemuni na qasenivuli ni preschool. Lewe ni vuli oti ena vuli levu ka okati kina na Bible School kei na MLTC. Na veivakananumi saka tiko ga yani me vaka na veika eda sa nanamaki tiko kina ena vuku ni soqo ka na qaravi tiko ena ika-21 ni vula o Epareli na vula ka tu mai ena koronivuli ena vuli levu. Sa ka levu sara tiko na vakavinavinaka kei na marau ena vuku ni veitukutuku eso sa rogo saka tiko ena raici Jisu matua, ena veitaratara ena wa ni vosavosa, ena veivakasokomuni se na veisoqoni eso sa qaravi tiko ena veiwasewase me baleta na soqo ena lai qaravi tiko e koronivuli na ika-21 ni siga. Au dua saka tiko ga na veivakananumi me vakananumi keda tale tiko ni da sa vo tiko ga oqo e dua na vula balavu sa tu e matada, vica na macawa me da yacova na ika-21 siga ni vula o Epareli. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu na kauwai sa rogo saka tiko mai ni da nanuma saka tiko na noda koronivuli ena vuku ni soli me da mai tauca me vaka na lewa sa bosei oti ena basa ni koniferedi ena yabaki sa oti. Na noda yavu e 1000, na iwasewase, ena noda mai sota ena koronivuli ena ika-21 ni siga. Cavuti saka tiko na vakavinavinaka ena vukudratou na komiti ena vakailesilesi ni noda koronivuli, vuli oti, ena vakavinavinaka levu ena kauwai ena vuku ni tukutuku vakadewataki saka tiko yani ena wa ni vosavosa, ena walesi, vaka kina ena noda tabana ni vakau itukutuku ni noda lotu Wesele. Nuitaki saka tiko na noda vakusakusa ka veitukutukuni saka tiko yani. Au vakavinavinaka tale tiko ga, au nuinui tiko vei kemuni na tiko mai vanua tani ena noda mai sota ena vuku ni noda soqo, siga dua ena ika-21 ni siga. Vakavinavinaka vakalevu na veiwasewase sa veitaratara tiko mai, me vaka na wasewase o Namoli, Lautoka, wasewase o Vuda, wasewase o Nadroga, Vatukarasa, Tavua, Ra, Saivou, o Bau, o Lami, Suvavou. Sa vakavinavinakataki. Vinaka vakalevu na itukutuku vua na talatala qase mai Beugunu, wasewase o Wailevu, na tabacakacaka na Balebale, tou na wasewase o Macuata. Ka levu na marau kei na vakavinavinaka. Sa vakilai ni da dua na soqo levu, na noda soqo oqo, dua na gauna vinaka ni da mai sota na veitabayabaki duidui eda vakarautaki kina ena loma ni noda koro. Veivakananumi saka tiko ga yani ni sa vica na ituvatuva sa mai qaravi ena vica na yabaki sa oti. Kena vakavinakataki na ba ni vuaka mai Kenani, eda solia kina dua na noda ilavo. Sa vakavoui na ba ni vuaka, voli kina so na iyaya me vakarawarawataka na cakacaka, me vakabibi ena susu vuaka, ka dua tiko na sala ni kena vakatorocaketaki tiko na koronivuli ena vuli levu. Na gauna oqo sa boro vinaka tale tu ga na noda koronivuli ena ilavo levu eda mai solia ena soqosoqo ni Bose o Viti ena yabaki sa oti. Sa vakanuinui tu ni da na gole vata mai me da mai tauca na noda soli yavu me vaka sa bosei oti, 1000, dua na iwasewase. Me mai tau, me mai vakatorocaketaki tiko na noda koronivuli ni sa vakanamata tiko na koronivuli ena vuli levu ki na ka vakavuli, me yacova na vuli Vola Tabu kei na veivuli tale eso ni lewe ni lotu sa vakanananu tiko kina na lotu me qaravi ena koro oqo. Sa na yaga me vakatorocaketaki, sa dua tu kina na noda itavi levu ka nuitaki keda kina na lotu kei na noda koronivuli vei keda a vakarautaki oti ena koro oqo. Kila ni matata ka da kila vinaka tu na veivakarautaki a caka vei keda na veigauna vinaka eso, eda lako curuma mai, eda dovia vata na kena kakana ka vakayagataka vata na kena veitokani. Eda sega ni cakitaka ni sa cau vakavinaka vei keda na koro oqo, ka sa cau tale ga na koro oqo ena buli cake ni noda vanua ena gauna eda lako curuma, na veigauna dredre, na veigauna vinaka eda donumaka, e cau vakalevu kina na koro oqo ni buli keda meda lai veivakarautaki vei ira na noda lewe ni vanua ena veivanua duidui eda sa qaravi itavi kina. Bera niu mai vakacavara tiko na noqu vosa ena siga nikua, au veivakananumi tiko ga yani baleta ni soqo oqo ena soqo levu. Eda kila ni koronivuli era tiko ga kina na gone, e dina ni era sa bolea tiko na veivakani ena vukuda. Au vakamamasu tiko ga yani ki na veidelaniyavu kei vei kemuni na veitalatala qase kei na italatala kei na ivakatawa, vei kemuni na vanua o ni rawa ni vakaligaliga tiko mai ena yaqona ena vuku ni noda soqo oqo ni dua na sota levu oqo, meda na mai na vakayagataka tiko na ka na vakarautaka na koronivuli, na noda mai gunu vata siga dua ga, e rawa ni vakaligaliga tiko mai ena wai ni vanua. Da vakalalai tiko mai na yaqona vei kemuni na veitabacakacaka ka o ni tiko vei kemuni na yaqona. Au nuitaka ka vakamamasu ka vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni kauwai ena vuku ni kerekere malumalumu ni koronivuli ka keitou kena gusu tiko yani na komiti ni vuli oti ena noda koronivuli na Vulilevu Old Scholars Association. Ena vica na itukutuku oya mai balaguci keda tiko ena siga nikua, da nuitaka vata na nona veivakalougatataki na Kalou ni na sobuti keda ena noda veiqaravi kei ira na noda ivavakoso ena vuku ni sasaga yaga eda vakanamata saka tiko kina. Vinaka vakalevu.